E último 3 añanan nos ta bezig ku inovashon di enseñansa, kaminda ku e kuadro di sierto kambionan i internashonal i lokal tambe ku ta eksigí ku e tareanan tin ku bini diferente. Dus nos ta bezig ku full un proseso di herstrukturá full enseñansa ku ta regardá e parti di EPB i e parti di EPI. I awe nos a kuminsá ku e promé dia ku ta validá e programanan pa asina nos tin un bista kla si e opleiding ku nos ta bezig ta renobando nan ta kuadra ku loke merkado ta deseá. E ta full un siman kaminda ku e sektor di ekonomia lo ta na beurt, e sektor di kuido ta na beurt. Nos ta bezig ku e kuater opleidingsdomeinen ku ta eigenlijk hospitality, tourism, nos ta bezig ku ekonomia, nos ta bezig ku kuido i nos ta bezig ku e parti di ICT, e partinan ku ta bezig aktualmente ku ta dunando opleidingen riba tur nivelnan ku nos bisa di EPB te na EPI. Esei ta e parti ku ta nos main focus awor aki na aktualmente, pa sera e gap na ina mirando ku e kontinuashon di e desaroyo ta bayendo basta lihé i inovashon no ta para ketu. PEL, aparte, ta un nòmber hopi catchy, pero PEL ta nifiká dus Plataforma Edukashon i Labor. Anto kiko e ta para pe eigenlijk? E ta asina ku nos a ripará ku na Aruba e merkado laboral eigenlijk mester ta mas serka di e parti di enseñansa. Anto esei ta netamente e meta di PEL. Dus no solamente ku nos ta manda stagiaires, skolnan ta manda, dus tin educational programs pa manda stagiaires, pero e intenshon, e main focus ta pa asina e parti enseñansa yega mas serka di otro. I esei ta riba diferente aspekto, e por riba aspekto di stagiaires, pero tambe di kon nos akoplá e merkado i enseñansa huntu pa asina nos studiantenan den futuro por tin hopi mas kupo di trabou asina ku nan gradua. I tambe kiko nesesidat ta den nos merkado, no? Kiko e petishonnan ta na pidi trabou, si tin opleidingnan nobo ku mester bin, kisas teknologia ta algu ku ta avansá super lihé den tur sektor, pues p'esei ta importante pa enseñansa i merkado laboral ta riba mesun liña pa asina nos traha huntu, pa asina den futuro nos tin sufisiente kupo pa nos mesun hóbennan i e merkado i ekonomia di Aruba aki bai super bon. Nos komo departamento di enseñansa ta huntu den e parti di EPI, na EPI, pero eigenlijk nos ta trata awe e akoplashon entre enseñansa i merkado laboral. Departamento di enseñansa ta un parti di stuurgroep di Plataforma Edukashon i Labor i nos ta traha riba e maneho pa inovashon di enseñansa profeshonal. A bin ku un plataforma kaminda enseñansa i merkado laboral ta sinta huntu i traha huntu pa asina nos por akoplá mihó enseñansa laboral pa asina nos muchanan, ora nan drenta merkado laboral, nan ta eksitoso. Nos ta gradisí tur esnan di PEL ku a traha inkansablemente i skolnan tambe pa awe nos por sinta ku e merkado laboral, pero tambe tur e empresanan ku semper ta aportá i duna tur aporte pa asina nos hóbennan, ora nan ta kla, nan ta eksitoso i kla pa drenta merkado laboral. Awe nos por ku hopi di nan a bin i pa duna nan pensamentunan kiko nos por mehorá pasobra trahando huntu nos por yega leu den e parti aki ku nos por ofresé un mihó enseñansa pa tur nos muchanan.